gagayam nakabsat kada kayo amin nga madanon dito nga broadcast at kaya't kuman kakabsat nga ipadanon kada kayo ti kapintasan nga mensahe kada gito nga tiyempo nga masapul nga mapadason tayo ken mapasapul nga mapasamak kada giti bibiyag tayo na gasat unay nga gundaway nga maipadanon ko dito nga mensahe at no mapatibker kung kastamutin nga maadalan no maisuro kada kayo no kasano ti wagas iti pamati tayo. Muna nga unay nga banag nga kayat kong itopiko no kayat kong ipadanon kada kayo dito nga broadcast kakabsat. So DJ topiko nga kunana di pa nakaisalakan tayo. Mabaling nga saludso din tayo apay nga masapul nga maisalakan tayo. Nakabsat kagayang nga dumdumog dito nga broadcast di Biblia ti mga mga nga tayo amin ket nagbasol tayo ket saan tayo nga ikan iti pamadayaw ni Apo Dios kadagiti naaramid tayo kadagiti bibiyag tayo isungarod nga ti Biblia nga mga ibagbaga nga datayo ket igen na tayon iti pannakabalin iti kabusor ken kastamutten nga datayon ket na husgaron tayon iti pannakaisinak ni Apo Dios. Isu nga kuna ti Biblia kuna nga nagbasol tayo ket supapak ti basol ket ipapatay. At manipod iti Roma 6:23 nga aday ti wagas o aday ti inaramid ni Apo Dios nga wagas tapno datayo ket maisalakan tayo. Isu DJ atyon tayo ken bigbigen tayo nga datayo ket nagbasol tayo nga masapol tayo ni Apo Hesus kadagiti bibiyag tayo. Isu nga daytoy gagayem kakabsat kahit kuman nga ibaga kada kayo dito nga gundaway nga bigbigon tayo kuman DJ banag nga datayo ket nadayo tayo kaniya po Dios pabawen iti basol no basol nga naaramid tayo. Takuna nga rod kagayem nga manipod pa lang iti tiyan ni natayo ket na naubog tayo no nabukol tayo iti basol. Isu nga kunana pa iti Biblia manipod ti Isaiah 53 nga tayo ket kaslatay la karnerong nayo awan nasaan tayo nga amo iti papanan tayo no dis tayo ngam iti ayat ni Apo Dios kunana nga rod iti Biblia gagayem nga inted na ti anak na nga bugbugtong nga ni Apo Hesus ani po J 1:3:16 nga kastalaunay ti panagayat ti Dios ti lubong nga inted na ti bugbugtong tapno sa amin nga matiken ko na saan nga mapuka no di ket adabiyag na agnanayon dayo kay Apo gagayem kabsat dayta nga gundaway dayta nga pasamak nga inaramid ni Apo Dios gapu tinindaklan nga ayat na unay kada tayo ket maaddan tayo ti gundaway nga agbalin nga anak ni Apo Dios. Nakas kuna matlang iti 1:1:12 kadagiti imawat ken kuana inikkanay dati kalintigan nga agbalin nga anak ni Apo Dios. Isu nga ti pannakaisalakan tayo saan nga dagiti panagaramid tayo kadagiti kabukbukoden tayo nga aramid nga nasayat nga banbanag no di ket uno dagiti aramiden tayo nga na relihiyoso uno na napunpunekan nga nakapkapnekan nga relihiyon nga kuna tayo nga nakabilangan tayo ngem saan nga umdas amin dagiti kakabsat takuna nga ti Biblia nga datayo ket na nabalod tayo na nadatayon nga nahusgaran gapu kadagiti basbasol tayo ngem kastay kuna ti Biblia matlaeng tatay nga naibaga kada kayo nga indaklan ti ayat ni Apo Dios nga inted na ti anak nga bugbugtong nga kuna sadyay nagiti amin nga umawat ken kuana ikan di kalintegan nga agbalin nga anak ni Apo Dios. So dito nga gundaway kakabsat kunana nga naawatan tayo ni Apo Hesus kan manubot ken mangisalakan tayo maaddan tayo tinamnama nga biyag nga agnanayon. Kun may kadwais DJ ipakawan tayo dagiti basbasol tayo kani Apo Dios sa kunana iti 1:1 o muna nga Juan 1:9 nga ti Dios ket mapagtalkan nga isu ket mamakawan kadagiti so amin nga nagbasulan tayo ket DJ nga rod ti karkarin ni Apo Dios nga masapol nga mapasama kadagiti bibiyag tayo ipakawan tayo dagiti basbasol tayo ket mapagtalkan ni Apo Dios nga mamakawan ket kastamuten nga masapol ko mga ay isawang tayo mapuan kadagiti bibig tayo matlaeng nga tayo ket masapol tayo nga awaten ni Apo Dios kadagiti puspuso tayo ken kastamuten nga pagbiyagan tayo ni tinan-anay uno panagbalbaliw dagiti bibiyag tayon iti gundaway nga inawat tayo ni Apo Dios. So dito kon natin nga daan tayo iti namnama ti pannakaisalakan. So dito nga broadcast kagayem
Kahit kuman nga ang kararag tayo tatulungan na niya po Dios kung bigbig kuman dagiti bagbagi tayo nga tayo ket masapol tayo ni Apo Jesus kan masapol tayo agbabawi kadagiti basbasol tayo tapno maaddan tayo ti biag nga nanayon. Kararag tayo pumi nga man nakabalin ti daytoy nga gundaway umasidik kami man ken kaapo nga napnon ti sa pakumbaga nga puso ken panang bigbig kadagiti saad mi nga nakamit ket managbasol kami nga masapol mi ni Apo Jesus kadagiti puspuso mi. At daytoy nga mensahe Apo bigbigyan mi kuma uno masapol mi kuma ni Apo Jesus kadagiti puspuso mi uno kadagiti bibiyag mi ngayon iti tulong kada kami. Alawan Apo kadagiti amin nga umawat ken ka kun kami dati kalintigan nga agbalin nga anak mo. So dati nga gundaway agyaman kami Apo mabalin na nga tawagan ken mabalin mi nga maala dayjay kalintigan mi nga kas may isang anak mo. Isu nga Apo ti nga gundaway agyaman kami ti pamakawan mo kadagiti basbasol mi ken kastamuten panangisurat mo tinagan mi ti libro ti biag. So agyaman kami Ama nga nasantuan ti pasingked mo nga biag nga gnayon kadagiti amin nga imawat ken ka kas mandubot ken mga isalakan ken ti panagtuloy mi nga panagdakkel iti pamati mi. Agyaman kami Apo Jesus iti dawaten mi tinagan mo Jesus. Amen.